Аекскурсиа мҩаԥгацәа рзанааҭ еидгыла еиҿкаауижьҭеи 5 шықәса ҵуеит. Уи еиднакылоит 200-ҩык инареиҳаны. Дара реизара ду иахьа имҩаԥысын Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан ааигәа иаатыз аетнопарк «Аԥсны» аҟны. Аизара ааиртит аекскурсиа мҩаԥгацәа рзанааҭ еидгыла ахантәаҩы Дмитри Габлиа. Иареи анаҩс иқәгылоз ирҳәон зықьҩыла Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәа Аԥсны аҭоурыхи абаҟақәеи ашәышықәсақәа иргәылганы иааргоз ҳажәлар рҵаси рқьабзи реилыркаараҿы иҟаҵатәу шырацәоу. Убри аганахьала иахьа апроблемақәа маҷым. Есышықәса асасцәа Аԥсны иазааиуа еиҳа-еиҳа ирацәахоит. Аԥсны аҭоурых, Аԥсны аҵасқәа, Аԥсны ақьабзқәа, Аԥсны аҭагылазаашьа, Аԥсны аԥсабара, ашьха, ага, амшын, зегьы ишахәҭоу еиҭазҳәо аԥхьа иргыланы аекскурсиа амҩаԥгацәа роуп. Асасцәа иаҳзааиуа аԥхьа иргыланы ирбо аус рыцызуа уаҩ иоуп. Аԥсны аҭагылазаашьа зеиԥшроу иаҳдыруп зегьы. Бзиа ҳзымбо рацәаҩуп. Ҳҭоурых ишахәҭам еиҭазҳәо рацәаҩуп. Иахьатәи ҳҭагылазаашьа зыхҟьо ҳара иаҳдыруеит, ҳара ҳаиԥш изҳәо аӡәгьы дҟалаӡом. Ҳара ҳаиԥш згәы зыхьуа аӡәгьы дҟалаӡом. Иаҳдыруеит, ара аусгьы ӷәӷәаны иадаҳулахьеит иахьатәи аҭагылазаашьа. Аԥсны анҭыҵ аҟынтәи иахьа азин рымаӡамкәа иаауеит Аԥсны, даара ирацәаҩны агәыԥқәа еидкыланы, интернет ыҟоуп иахьа, агәыԥ аидкылара мариоуп даараӡа, асахьа бзиақәа ааҟаҵаны, асаит ааҟаҵаны иаауеит Аԥсны, аха Аԥсны аҭоурыхгьы рзымдыруа, ҳҵасқәагьы ҳқьабзқәагьы ишахәҭоу ирзымдыруа ишымҩаԥырго аекскурсиақәа иаҳбахьеит. Ҳаицәажәараҿы иара убас Дмитри Габлиа иҳәеит, ицәырҵуа апроблемақәа комплексла ишыӡбатәу. Аԥсны иақәнагаӡамкәа ишахцәажәо, Аԥсны жәлар иҳақәнагаӡамкәа ирҳәо зегьы, нас, аматериалқәа еизганы иҳамоуп. Алицензиа имаӡамкәа аус зуз аштрафқәа аԥҵоуп, убри зегьы аусура иалагап ҳәа сгәы иаанагоит. Агәаанагара ыҟоуп иааиуа атурист сезон азы Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәа ироуп ҳәа ҳаԥсадгьыл, ҳауаажәлар, ҳҭоурых ирызку ииашоу аинформациа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.